Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wa qala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Sadaqallahul aliyul azim wa ballaga rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ikhwal muslimin wal muslimat, sidang jamaah maghrib yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, puji syukur senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena ri lalenna iye wettue, pada engka manamukki hadere, papole okko ritu siddi pakkasiwiang, iyanaritu sempajang berejama magaribitta. Mamori Puang Allah Ta'ala simata engka ritu napalliccu-liccungekki appalanna pakkasiwiatta, nato pada engka lolongengngi upe'e ri lino, makkutoro pemeng asalamakengnge matti ri ahera, insyaallah. Salawat nennia mappasalamaki lao Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engka yala kacoro sukku ri lalenna atuo-tuongetta ri lino iye. Sininna umma selleng malebbi engka hadir. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kun wa'iyan ta'fin nas." Jadilah kamu orang yang wara, niscaya kamu menjadi orang yang paling ibadah. Wara artinya menini, berhati-hati. Jadi, maladde nalitutui ada-adanna, maladde nalitutui pakkitanna, maladde nalitutui parengkalingana, maladde nalitutui limanna, sininna maneng anu engka lanro alena, maladde nalitutui, sehingga semua apa yang dia lakukan menjadi ibadah. Kapan kita melakukan suatu kebaikan, itu adalah ibadah. Makanya Nabi makkeda, "Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni." Sitengngani kanja'na tassiddi rupa tau, narekko nulle tettangngi anu de' nakkeguna ri alena. Jadi, panno-panno nengka gaga, de' to nakkeguna seddi ri seseta, lebih baik kita tinggalkan. Salamatul insan fi hifzil lisan. Keselamatan seseorang tergantung pada lidahnya. Makanya kita senantiasa jaga ucapan, jaga perbuatan. Insya Allah, kalau senantiasa kita jaga, pasti semuanya menjadi ibadah. Yang kedua, naseng Nabitta, "Wa kun qani'an takun asykaran nas." Jadilah kamu orang yang qanaah, niscaya kamu menjadi orang yang paling bersyukur. Qanaah artinya rela menerima apa adanya. Berlapang dada. Nah, apa saja yang diberikan oleh Allah diterima dengan lapang dada. De' nengka nato marasa. De' nengka nato marasa ipakatuna, de' nengka nato marasa tidak dihargai, tidak pernah merasa dihina dan sebagainya. Selalu menganggap diri kita, apa yang terjadi itu adalah kehendak dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma asaba bi syai', apa saja yang menimpa pada diri kita, faqul, maka katakanlah bi qadaillah, itu adalah ketentuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nigi-nigi tau sininna anu engkae ri alena, simata mappasanre ri Puang Allah Ta'ala, de' nengka kuritu namasara atinna, de' nengka kuritu namasussa pappineddinna. Iyamitu tau tuli masussa pappineddinna, narekko tuli melo mewai elona Puang Allah Ta'ala. De' nengka tau tuli melo mewai elona Puang Allah Ta'ala, de' nengka namasennang itu, de' nengka namanyameng. Nasaba tuli nasengngi alena. Nah, itu nakkeda gurutta, aja ni pabbiasa ro masengngi aleta. Yasengngi aleta macca, yasengngi aleta punggawa, yasengngi aleta sogi, yakko tuli yasengngi aleta, engka matu nengka sewettu napitangngi Puang Allah Ta'ala kekurangatta. Tetapi selama kita selalu, apa namanya, berlatih lapang, ripalappari nyawae, pasennangi atie, insya Allah tidak ada beban. Pak, iyamitu namega beban, narekko tuli mega yacinnai. Nah, engkana makkeda gurutta, sumberna anrasa-rasangnge polokku cinnae. Iko ciaki mega anrasa-rasatta, aja na mega yacinnai. Nah, pak, de' gaga panrasa-rasaki sangadinna cinnaimi. Na ilalenna Korangnge siagami nacinnai tauwe, ennemmi. Zuyyina linnas hubbus syahwat. Yang pertama minan nisa. Karena wanita. Kadang karena wanita, harta melayang, keluarga berantakan. Kapan kita tidak jaga itu, de' nulle kendalikan nafsu, cinna, bahaya capang. Makanya kita jaga. Ajana iturusi ro elo'e. Ajana iturusi ro cinnae. Yang kedua, anak. Biasa tauwe na karena anak nassabari de'na makanja okoritu pakkasiwianna. Pangkadanna toriolo makkeda, narekko sogi tomatoae, mancaji raja ana'e. Narekko sogi ana'e, mancaji pembantu tomatoae. Iyana yang kita jaga, pekko carana sarekkoammengngi aja na terjadi ri aleta seperti itu. Pekkoro wedding, de'gaga nassabari sangadinna iturusi elona ana'ta. Padahal tidak boleh seperti itu. Mesti kita senantiasa bina, didik anak kita. Ma nahala walidun waladan afdalu min adabin hasanin. De'gaga masero sitinaja pammanarangi ana'e, sangadinna sipa-sipa makessingnge. Ko makessingngi sipa-sipa'na ana'ta, makessingngi ampe-ampena ana'ta, mo mateki, de'to napaja nilodongekki. Tetapi upanna-upanna ana'ta ipammanari nasaba waramparang, ipammanari nasaba paddissengeng, kadang iyaro paddissengenna mancaji bali ri seseta. Engka terjadi ko kampongnge sarjana hukum, la lemmu nyawana, assikolang melo nala. Naseng anunna nenena. Katoki buru melo nala. Nasaba aga pakkiro, de'gaga pakkiro te sangadinna acca. Biasa to tu acca makkasolang. Nah, makanya accae harus disertai dengan iman. Sibawa pateppe. Kapan namatanre paddissengenna makurang teppe, iyanatu biasa makkasolang. Itu ampe biasa ni orang pi makkeda, laingngi bengngo, laingngi bengngo-bengngo. Iya ko bengngo, iya ampai bengngo, apa de'gaga paddissengenna. Iya tosi ko bengngo-bengngo, iya ampai mabbengngo-bengngo, apa engkana paddissengenna. De'gaga tu to macca mabbengngo-bengngo ko de'gaga paddissengenna, to engkemi paddissengenna macca mabbengngo-bengngo. Nah, oleh karena itu, ko sibengngo-bengngoang di tauwe, bahaya na cappa'na. Nah, narimakkuannanaro kita jaga, inaro ampe agamata, duluang itu adab. Mo matanre paddissengengnge ko madodongi akhlak, madodongi ada'e, de'to gaga nilainna. Tetapi namo de' namatanre paddissengengnge ko matanre iya ampewe, matanre ada'e, luar biasa iyatu kanja'na. Makanya Nabitta de'gaga sangadinna isuro pakanjaki sipa-sipa. Na makkukkue keadaangnge, de' nagaga tau irissa makkeda, niga wedding iparenta dan sebagainya. Apa pada maccani tau. Nah, ko pada maccani tauwe, bahaya cappang. Biasani orang pi makkeda, upanna-upanna nengka kampong macca maneng tauwe laleng, aja lalo monro ko tu kampong. Upanna-upanna nengka kampong sogi maneng tauwe ko tu laleng, aja to monro ko tu kampong. Dua kampong de' dionroi. Sogi manengngi tauwe, macca manengngi tauwe. Iko macca manengngi tauwe, sibengngo-bengngongngi tauwe. Itu si narekko sogi manengngi tauwe, sipandang-pandang entengngi tauwe. Yasengngi alema, yaseng dagangkanna, de'gaga sipakalebbi. Petu makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ba'dukum li ba'd." Engka sogi, engka kasiasi, engka macca, engka de'na macca, engka punggawa, engka de'na punggawa. Aga kattana? Supaya sipakalebbiki, supaya sihargaiaki. Kapan napada-pada onroe, pada-pada onrongnge, de'na gaga wedding yala pemimpin. Kepada silepel tauwe, de'na iso makkeda niga nayala punggawa. Gangkana biasa tu maroca pesantrengnge ku pada-pada ni sikolana te laleng. De'na gaga, kega miyala pemimpin, de'na gaga tu melo makkeda gurutta, Pak. Iyaro miyala gurutta, pada matu tanrena Pak Desa, gangkana de'na gaga sipuaseng. Untuk itu, Bapak Ibu sekalian, mudah-mudahan kamputta senantiasa kita jaga etika, jaga adat. Ko makanja ada-adae, makanja ampe-ampewe, insyaallah, iyanatu mancaji ukurang ri sesena Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, naseng Nabitta, narekko meloki aga senna makanja, "Wa ahibba linnasi ma uhibbu li akhika." Pujiwi tauwe pada-pada pappujian anu engke mupuji ri alemu. Jaji, agi puji ko aleta, pakkitoro pappujitta ko tauwe. Nah, pa makkeda to rioloe, siddimi tau, rupa tau mi tu mega. Nah, jaji ko engka macai okko tu, amukko engka to macca macai. Iya ko engka mabessa okko tu, amukko engka to macca mabessa. Jaji agi-agi engka okko tau, engka mato ko idi. Jaji narekko irissengi makkeda nacacca tega mappakue, aja napigau. Insya Allah, di mana pun kita berada, pasti kita dihargai, apa, siddi mi tau, rupa tau mi tu mega. Iya ampe ko Makkah, marommoki natunggeng ero aga senna to bolongnge, apa depa natasibawa, namajani pakkite mitai. Biasa wita ro kasi atuju seppue lalo. Oh, na iya tu tauwe, mode de podang, tappata minita, nissani makkeda cacawai ka tauwe. Tappata minita, gangkanna, iko tellalo sideppena, na digintu salawawanna ga bawanni apa, maja pakkita temita, gangkanna maja to pakkita nemitaki. Coba gare dihargai, pasti juga kita dihargai. Ini namaccaki hargai tauwe, macca to hargai ki. Apa saja yang kita berikan kepada orang, begitu juga yang diberikan kepada kita. Nah, oleh karena itu, "Man kaffa lisanuhu, satarallahu auratuhu." Nigi-nigi tau macca sampuangi kekuranganna padanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala subbuangi okko ritu caccana. Iko maccaki, amo irissa makkeda engka ja'na iye, aja na carita. Amo irissa makkeda engka kekuranganna, aja na carita. Decengi, makkeda Gurutta Kiai Abdul Rahman Mudali almarhum, decengi lagi nile purai pau, masih nangka na ja'i melo tu dicerita. Iko engka. Jaji ko engka decengi, decengi na itu dicerita, aja na cerita ja'na tauwe, aja na apa. Upanna-upanna maccaki cerita ja'na tauwe, mo tauwe macca tu cerita ja'ta. Demi napodakki. Nah, oleh karena itu, semoga kita semua senantiasa dilindungi. Engka siddi kallolo, yaseng, ini karo, Yusri. Iyaro Yusri macca, tapi masiri monro ko kampongnge, apa de gaga kasi jama-jamanna. Sarjana pengangguran nasengnge alena. Jaji, dekko tanre sikolana, tapi de gaga jama-jamanna. Gangkanna wettuero masiri monro kampongnge, lo sappa kasi jama-jamang ko kamponna tauwe. Iyaro Yusri luar biasa paddissengeng okko ri alena. Macca mangaji, pokokna luar biasa mega paddissengenna. Ternyata wettuero massu ri siddi kampong, ipaseng okko tomatoanna makkeda dua na naseng mubolai. Nomoro siddi wara, engka laloki manini. Jaji aja na sembarang aga-aga mupodangi tauwe, aja na sembarang aga-aga mupigau, aja na sembarang aga-aga mukarawa. Biasa je tuli mai kara-karawa, mo pettani tato. Iyanatu ampai, jagai maneng iyaro, sarekkoammengngi, jagai limai, jagai maneng iyaro weddingnge mancaji marosa. Jadi wara, berhati-hati. Yang kedua, qanaah. Nah, rela, apa saja yang diberikan kepada orang lain diterima. Jadi, gangkanna wettuero, lettu ri siddi kampong, matteru bang okoro kampong siddi masigi, wai kanja paga batena bang. De gaga to de terharu mengkalingai, sebab makanja suarana. Ternyata wettuero purana makkutana siddi panitia makkeda, "Hendi, pole kia-kia senna?" Makkeda, "Loka ka dinaseng sappa kasi jama-jamang, Pak, ko kampokku, engka maneng jamanna tauwe." Wih, alhamdulillah, kebetulan naseng iye masigie, depa gaga passeri-serinna. Dega melo mancaji passeri, passeri masigi. Nah, pura ipaseng okko tomatoanna makkeda, "Agi-agi nanuakki tauwe aja mutola." Gangkanna wettuero masseri-seri. Tapi engka mi naseng willau, pangka naseng siddi paddissengekku makkeda agaro, maccaka makkabbuang roti. Millauka kasi ridi makkeda talengnga kesempatan, iya ko pura massempajang subuh, mabbalu roti ka ko yolo masigie, sehingga iyaro to engkae Lo mangelli, pura massempajang subuh, weddinni melli roti. Oh, kang, ini manci masalah itu. Mau dinas tapagaji ya, ya mau bawa willo makkeda, talinga kesempatan mabbelu roti. Iyaro wettunna mabbelu roti, setiap mabbelu roti, de' nengka napaja matasbih. Tapi de' nengka le makkeda aga nabaca. Iyaro tori engka bilang-bilanna ko limanna, de' napaja. Nah. Iyaro ko mabbelu roti, iyaro napau makkeda, napodong engka manakasi bolaku pada-pada ro bola yolona masigie. Iyaro bola yolona masigie, de'pa gaga bola makkoro kanja'na koro kampong. Makkeda koro panitia maneng ka jembo bola macinnai, engkana ga benemu. Makkeda iye de'pa gaga, manengka bola, olo bene jolo munawa-nawai, nappa bola. Makkeda makanja ko engka bolata, nappa engka beneta. Ya, aga tosi pendapatmu? Makkeda biasa ruwita kota sibola-bola, marommo engka cecco. Pangkadanna to riolo makkeda, bombang ipae, batuttaka matuae, saraddasi sallalengnge. Jadi biasa engka ero popolei. Jadi ko de, ko engka memang na bolata, pasti de digagero. Aga yaseng bombang? Yasengnge bombang, okkokko napapoji, okkokko na de napapoji. Iko engka maka papoji si, iko de sigaga maka makiri-kiri si pita. Makkoro naseng ipa ero. Iya tosi matuai batuttaka, yasengnge batuttaka alena tongang. Amo meloni manre, ko depa namanre matuatta, makkeda si matuatta makkunrai taja-taja cina depi gaga bapakmu na, moni ni wettangnge. Tapi aga de guru tania bolata, mappiruma mi okko bolana matuatta, mappiruma mi okko bolana tomatoatta. Jaji de ko tapura tu mabbene, taniana bolata, bolana indo'ta, taniana bolata, bolana matuatta. Mappiruma mi. Jadi nigi-nigi to melo punggawa ko bolana tauwe, cinampa ni suro madde. Nah, jaji iyana tu ampai, yannanangi malla. Ya, kada rottue, makkedai, manengka bola nasi ya cinnai. Tapi de nengka matulu-tulu mappigau, maksudna mabbalu, de gaga rita makkeda, engka to cinna-cinna, najagai ro pakkitanna, najagai parengkalinganna, de. Apa matanrattu tauwe, makkeda gurutta, aja musappai iyaro nacurigai tauwe. Iye kongka tau iye wasita, kongka tau ita, aja nametta. Pa kapang na tangnga ladda tauwe, nacurigaiki tauwe. Kapang na iyanu ladda tauwe, nacurigai. Jaji carana alena mabbalu, biasa-biasa, degaga tau erita napuji ladda. Tellu taungngi mabbalu, kebetulan iyaro punnae bola yolona, iyaro tu riasengnge makkeda, "Tana purangka mana bolaku pada-padai kanja'na." Kebetulan iyaro punnana bola janda. Tapi janda, i mati malolo lakkainna. Kebetulan kasi depa gaga anakna, natappa kecelakaan iyaro lakkainna. Na iyaro janda ero, turu naperhatikan iyaro Yusri, mabbalu sibawa mappipacci ko masigie makkeda iye tau iye, engka najama ikhlas, de nengka wita mengeluh, de nengka wita na macai tappana. Naiko nita iyaro oroane wero, turi nengngerangi lakkainna. Pada-pada siseng naseng wita gayana lakkaikku ero. Jadi gangkanna wettu ero, de nattungke ero makkunrai napodangngi silessureng makkeda, "Deng, loga deng podangngi ero pabbalu roti makkeda, dega namelo pubene ero punnae bola." Nah, podangngi ga, kada dega namelo pubene ero punnae bola. Iyaro tuli nacintai bolana. Gangkanna laui, makkeda, "Hendi, agaro?" "Dega melo pubene punnae bola gede." Bae tappa. Mawiya tappana ero pabbalu roti makkeda, "Wi, tappa kanja-kanjaki naseng, Pak. Antara bumi asenna, antara langit dan bumi, de gaga lalangenna naseng iya pubene kasi iyaro. Apa nomoro siddi, passeri-seri makko masigie, nomoro dua, pabbalu roti, siaga po roti balu, nappa engka wedding pinrikeng kuero mi pubene. Yang kedua, de to semakkeda papojika." Tappa makkeda iyaro surona ro kada, "Eh, aja takkeda ni makkuatu, mage?" Kada, "Sitongeng-tongenna iyaro punnae bola suroka. Iyaro punnae bola suroka makkeda lompo dangngi ero pabbalu roti, dega melo pubene punnae bola ro." Tappa makkeda, "Iye." Pada Nabitta tu, iya Nabitta alena lettuki ko Khadijah. Tania Khadijah lettuki, tapi Khadijah podangngi makkeda, "Dega namelo Muhammad pubene ro Khadijah." Makkutoni ero. Gangkanna wettu ero makkedai, podangngi pale. Iya ko manessa alena paui, suro lo mai. Pa dena mateppa alena paui, suro naseng lo mai. Gangkanna laui, totoangngi ero makkunraie, melli roti. Kebetulan ko pa roti 5000 mani tana cappu, alena pappurai. Purana melli roti, tappa naponi makkeda, "Lettu'ni ga suroku?" Tappa makkedai, "Tongeng ga iyaro?" Kada, "Tongeng." Kada, "Magi sitongeng-tongenna nangka cinnata ko ri aleku?" Tappa matti makkeda, sitongeng-tongenna mettani upalajariki, upalajariki. Iya ko witaki, wingerang siseng naseng lakkekku. Eganna naseng tau melo ko iya, nappanna kaseddi naseng male atikku. Tappa engka mana tau koro makkeda, "Itu garo gaga janda lengnge, engka to pada-pada kasi mita ka pada-pada lakkainna." Engkapi benena sideppena tappa liputra do cilina kapuja toje iye. Engka to koro sideppena kada, baje engka toro janda melo to pada iye naseng makkeda, pedanga makkeda pada-pada to mita lakkekku iko. Tappa legatta do cilina ko benena, cigo to naseng. Jadi gangkana wettiro sialang. Sialang. Makkutanai te makkeda, "Agaro amalammu nawedding malomo?" Makkoro aga senna siddi munawa-nawai namancaji tellu poleko. Engka tona benemu, engka tona waramparammu, sukku magi nawedding mappakkoro. Aga napau makkedai, engka pura napau Imam Ghazali. Makkeda nigi-nigi mamalkan iye, agi-agi nacinnai malomo ri alena, narekko ikhlas karena Allah, rigau engkana yakin apa yang dia lakukan. Kedagero, nakkeda iyaro naseng ubaca setiap hari, makkeda, "Ya Hayyu Ya Qayyum," sebanyak 1000 kali. Sisebbu, kasisebbu ro pakuli, esso wenni nabaca, nabaca iyaro. Ternyata barakka'na, engka mappakko. Kasi ditama-tama makkeda, "Metu pale ubaca, baja engka to barakka." Makkeda gurutta, "Iya kirita pite berhasil nappaki melo to, biasa madodo wasili'na, apa kurang yakin ya senna." Dari makkuana Bapak Ibu sekalian, semua ilmu bisa bermanfaat kepada kita semua, yang penting kita yakini. Apa saja, baik, yang jelas dalam Al-Quran itu semua ayat jadi obat. Nah, Al-Quran syifaun linnas. Jadi Al-Quran itu adalah syifaun linnas, obat bagi manusia. Untuk itu Bapak Ibu sekalian, semoga kita semua adalah senantiasa memiliki ilmu, dan ilmu yang kita miliki usahakan kita amalkan. Al ilmu bila amal kasyajarin bila samar. Ilmu yang tidak diamalkan bagaikan pohon yang tak berbuah. Untuk itu Bapak Ibu sekalian, semoga kita semua senantiasa jaga salat kita, jaga kebersamaan kita, terutama apa namanya, silaturahim. Sila artinya ikatan, ar-rahim artinya kasih sayang. Kalau itu senantiasa kita jaga, insya Allah pasti kita senantiasa diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa irita makkukue, de' gaga nassabari tauwe nasisala, sangadinna engkami ceccengnge ri alena. Ko de' gaga ceccengnge ri aleta, insya Allah de' gaga kuritu riasengnge appangewangeng. De' gaga kuritu riasengnge sisala, narekko ipateddeng ero sipa' serakah, sipa' mangoa. Pa iyatu ko mangoa te, maceccengi te, tellu nappunnai. Nomoro siddi, marikki. Nah, iyato masekke, jadi biasa tau, iyato pelleng. Jadi ko engka tau tu parillau, biasa tau itu mangoa. Ya, jadi oleh karena itu, nonre maneng iyaro. Sekalinna matu melo ilau, tappa makkeda iya ele toma. Nah, jadi biasa wita ko mammauli tauwe, ko nonre te cecceng, biasa massabari seppulo pala ri alena. Untuk itu Bapak Ibu sekalian, atuongengnge ri lino ada batasnya. Iya makanja, nasakki te makanja, lettu de' dikigaga tu ri makkeda te makanja. Apa engka tu tau makanja pammulanna, makanja tengngana, makanja cappa'na. Engka to tau makanja pammulanna, makanja tengngana, wi majai cappa'na. Nah, begitu ya sebaliknya, biasa engka to maja pammulanna, maja tengngana, tapi makanjai cappa'na. Jadi makkuannanaro kita senantiasa jaga apa yang ada pada diri kita. De' gaga tinilai sangadinna engkemi ri aleta. Iya engke ko iya waramparatta, iya waramparatta de' gaga wedding manai sangadinna keluargata mi. Tapi iya dadatta, iya pangkauketta, wedding namana simpolota, wedding namana sahabatta. Jadi makkuannaro Bapak Ibu sekalian, mari kita senantiasa selalu, apa namanya, mengintrospeksi diri. Pak, nigi-nigi tau tuli malititi alena, tuli aga senna, tuli jagai alena, tattamba decenna. Jadi makkeda gurutta, iko engka tau tuli pauni kekuranganna, tuli pauni jana, berarti tau melo na madeceng itu. Engka tau makkeda, "Ngerang biasa tia wettukku kallolo, ngerang tu biasa wettukku anu, iyana tu tau pakajajaku tu ya." Iyana tu napauni te kekuranganna, tau melo tu makanja itu. Tetapi narekko engka tau, de' nengka na aga senna, nisseng alena masalah, nisseng alena salah, na de' na tuli naseng alena salah, iyana tu de' gaga purana dosa napapole ri lalenna. Apa napahang makkeda anu sala iye, tapi de' nasengngi alena sala, gangkanna tuli papole ko ritu dosa. Untuk itu, Bapak Ibu sekalian, semoga kita semua senantiasa selalu waspada. Apa de' gaga nassabari naweddikki salama, sangadinna pada pole ri aleta. Mo pole ri langie engka morekki naseha, iko de' napada idi pada sadari pada anu ke pada pura papole, de' gaga ko ritu kekuranganna. Jadi makkuannanaro kesadaran artinya berubah dari tidak baik menjadi baik. Nah, kalau kita sudah sadari hal seperti itu, insya Allah engkani termasuk orang yang bertakwa. Apa itu takwa? Ta hanya diartikan tawadu, senantiasa rendah hati, senantiasa rendah diri, tidak ada yang ditonjolkan apa yang kita miliki. Nah, yang kedua, qa-nya itu diartikan qanaah, rela menerima apa adanya. Wa-nya itu diartikan wara, senantiasa kita berhati-hati dalam segala hal. Yang selanjutnya, ya-nya itu diartikan yakin, yakin bahwa setelah kehidupan dunia ini pasti ada kehidupan akhirat. Iye mitau tu, de'na mitau ri Puang Allah Ta'ala, ko de'na maringerrang engkana esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Selama maringerrang makkeda ada nanti balasan, pasti kita selalu jaga apa yang kita lakukan. Untuk itu, semoga kita semua dijadikan oleh Allah sebagai orang yang bertakwa, sehingga kita selamat baik di dunia maupun di akhirat, insya Allah. Saya kira apa yang saya sampaikan pada kesempatan ini, mudah-mudahan ada manfaatnya kepada kita semua. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Minallahil musta'an wa alaihi tuklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.